Pengerjaan hari kelima ABG Camp. Ah, yo. Lo. Seluruhnya. Habis. Ah, jan banyak bana di apo, dipelok paniang urang mah. Nan paralu se lah, yo. Ayo. Yo, yo. Imbel tu, bah, kalau ndak diganti, bah.